Чӑваш Енре ҫак кунсенче 5 ҫын шӑнса вилнӗ, тепӗр 13-шӗ республикӑри клиника больницине тӑм илнипе пулӑшу ыйтса пынӑ. Тухтӑрсем палӑртнӑ тӑрӑх, ытларах чухне ҫынсем сивӗре ӳсӗрле суранланаҫҫӗ. Тӑм илнӗ вырӑн малтанах шуралма тата хытма пуҫлать. Ҫавӑн пекех ӳт туйма пӑрахать. 27 ҫулхи Ольга мӑшӑрӗпе Красноармейски тӑрӑхне хӑнана килнӗ. Пӗррехинче лавккана машинпа тесе ҫӑмӑл тумтирпе тата тапочкипех тухса кайнӑ. Анчах та шартлама сивӗре аккумулятор пӗтнӗ, машин чарӑнса ларнӑ. Мӑшӑр автомобиле тапратас тесе тӗртсе те пӑхнӑ, ҫапах та май килменнипе киле тапочки вӗҫҫӗнех ҫитнӗ. Ал-ура пӳрнисем кӑвакара пуҫларӗҫ, шӑнса хытса ларчӗҫ, каласа парать хӗр. Сурансем уйӑхран кӑна сипленсе пӗтеҫҫӗ. Тӑм илнине туйсанах тӗрӗс пулӑшу пама пӗлмелле, теҫҫӗ тухтӑрсем. Ҫиелтен тум илнӗ пулсан ӗнтӗ, часрах ҫиелтен ӗнтӗ пиҫ-ҫӑмарти, сӑмса, ӑшӑ сывлӑшпа, ӑшӑ алпа ӑшӑтмалла. Енчен те таврӑн шӑнса кайнӑ пулсан ҫав ҫынна пӳлӗме кӗртмелле, ҫав аллисене, урисене чӗркемелле ӗнтӗ шарфпа или одеялпа каран больницӑна ӑсатмалла. 90 проценчӗ ӳсӗрле шӑнса суранланать. Тӑм илни шала кайсан вара пысӑк инкек патне илсе ҫитерме пултарать. Ал-урана та татаҫҫӗ. Кун пек тӗслӗх иртнӗ ҫул раштав уйӑхӗнче пулнӑ. Тивӗҫлӗ канури Владимир утнӑ чухне тӑнне ҫухатса пӗр вӑхӑт юр ҫинче выртать. Иртен-ҫӳренсем курсанах васкавлӑ пулӑшӑва пӗлтернӗ. Апла пулин те алӑсене ҫӑлса хӑварайман. Ҫак сивӗ ҫанталӑкра хӑвӑра упрӑр, сыхлӑр, ҫын пурнӑҫӗ хӑйӗн аллинче. Тухтӑрсем ҫавӑн пекех сивӗре хаяр шӗвек пулӑшманни пирки асӑрхаттараҫҫӗ. Ҫанталӑка кура тӑхӑнмалла. Уйрӑмах ашшӗ-амӑшӗн ачисемпе тимлӗ пулмалла. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Вадим Владимиров.